An awit sa pagpuon. Ipamibiman niya to ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa mo yang Diyos na mimibi kami, itugot mo sa mo na danay na magugma sa imong kaimbudan, taan kaugmahan daing katapusan asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pinapatanidan ni Propeta Malakias ang mga mapaabaw-abaw, asin ang mga maraot na kinakastigo ng Diyos, ang mga naggigibo nin bakong marahay. Alagad, pinapakusog man niya ang buot kan gabos na matanos, asin may pagkatakot sa Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, nagdadangadang ang aldaw. Naglalaad siring sa horno. Asin ang gabos na tawong tampalasan, asin masumbikal, magiging siring sa dagami. An aldaw na madatong iyo an masulo sa inda. Ulay nin tagkagurangnan. Tanganing da inindagamot na matada sa inda. Alagad para sa indo na may pagkatakot sa sakuyang ngaran. Masirang an aldaw nin katanusan. Dara sa iyang mga saldang an kaumawan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Madatong an kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaaban. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta, asin hamudyong. Irokyaw an hade, an kagurangnan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaaban. Maghagubuhub ang dagat, asin gabos na yaon diyan. An kinaaban asin an gabos na banwaan. Magurupak an mga kasalugan. Ikurahaw kan mga bukid an sa indang kaugmahan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaaban. Sa atubang nin kagurangnan, huli ta madatong tanganing maghadi sa daga. Matanos na maghahadi sa kinaaban. Matanos na maghahadi sa mga banwaan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaaban. Si San Pablo, minapasabot na daimatakot nin huli ta matatapos na ang gabos, kundi napadagos na magmaigot sa pagpakarahay kan buhay niyato. Tangani na kita maginandam sa maabot na panahon. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Aram nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kanyaon pa kami sa saindo. Dai kami nagkakakan kan tinapay nin si Isayman na dai miini binayadan. Kundi nagtatrabaho kami, saka nagpapagal. Aldaw banggi, tanganing dai kami magabat sa kiisayman sa saindo. Maski igwa kami nin diretso na maghagad nin tabang sa saindo. Daimi iyan ginibo, kundi nagtatrabaho kami, tanganing magin arugon nindo. Huli, takan kami kaiba panindo. Sinabi mi sa indo na, ansi isayman na habong magtrabaho, dai dapat pakakanon. Sinabi mi ini, huli tanadangog mi
na may mga hugakon diyan sa saindo na mayong ginigibo kundi makiaram sa buhay nin iba. Sa ngaran ni Heso Kristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan mi ang siring na mga tao na magtrabaho nin marahay saka maghanap kan sa diring ikakabuhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naguurulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo na labi kagayon huli kan mga mahalagang gapo asin kan mga dulot sa Dios. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dianin matatada ni sarong gapo sa ibabaw nin saro pang gapo, ang gabos marurumpag. Dangan nagapot sinda, Maestro, no arin ini mangyayari, ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, day kamo magpadaya. Huli tadakol ang madigdi sa ngaran ko na magsasabi, ako ang Kristo, o nag-abot na ang oras, day kamo magtubod sa inda. Day kamo matakot kung makadangog kamo nin mga gyera, saka mga ralaban. Ang mga iyan dapat na mangyaring una, alagad bako pa iyan ang katapusan. Padago siyang nagpahayag, ang sarong nasyon malaban sa magkasi nasyon, ang sarong kahadian malaban man sa magkasi kahadian, malinog nin makusog, asin magkakaigwanin gutom sa kapeste sa manlain-lain na lugar. Magkakaigwanin makangingirhat sa kadarakulang tanda hali sa kalangitan, alagad bago mangyari inigabos, dadakopon asin papasakitan kamo, dadarahon kamo sa mga sinaguga, saka sa mga bilangguan, iaatubang kamo sa mga hadi, asin sa mga kagsakop dahil sako. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan marahay na bareta, ibugtak na nindo sa saindong isip, na dai kamo mahadit kung paano kamo masimbag, huli tatatawan ko kamo nin mga tataramon asin kadunungan, na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Ipapagadaninda ang iba sa indo. Ikakaungis kamo kan gabos na tawo dahil sako. Alagad mas kisarong buhok sa saindong payo, day mawawara, kung makatagal kamo, makakamtanindo ang buhay. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, tukaw tabi. Sa satuyang pagkabuhay sa kinabana ini, minsan sinasabi niya, dakol-dakol kitang kinakatakutan.
Enot so sa mga lalaki, sabi ka iyan, takot na magraan, lalo pa kung hubin pada ang agum. Yan. Tamaagum kan iba. Okay? Hindi ko sa mga babae, hindi ko aram. Siyempre, sa lalaki na lang kita gibo na example, no? Base sa nadadangog niya to. Anyway, bako man gabos, no? Bako man gabos. Dakol ng mga katakutan sa buhay niya to. Takot kitang bayaanan sa tong pamilya, takot kitang bayaanan sa tuyang mga rugaring, ang sa tuyang kamugtakan, presenting sitwasyon, takot kitang, sabi ka ni isikwal, kadakulo ng mga katakutan na sa tuyang namamatian, sa tuyang kinaban. Ano po? Lalo na kung ang mga katakutan na ini, halimbawa bagangaya, mga trahedya, giyera, yan, sa Ukraine, sa Russia, o yan. Pero garo, kitang mga tao, garo kuya nasanay, garo nasasanay, madaling masanay, di ba? Kaya itong nagputok ang giyera sa Ukraine sa Russia, garo tinagkitang maray. Ano po? Ngunyan, garo pa si para na, okay lang. O, garo itong mayo lang, nagigira duman kita, dahil naman, garo madaliun kitang masanay, ano po, sa sarong pangyayari. Anyway, ang mga bagay na ini, ang kikilat, dagungdung, etc., sabi ka ni mga signs, hali sa kalangitan, mga makakatakot, ano po, mga kinakatakutan niya itong bagay. Mahapot kita, ano ta, dakol-dakol kitang kinakatakutan sa kinaba na ini. Digdi sa satuyang ebanghelyo, pinapanungod o nire-remind kita, maski ining sa satuyang mga binasa, enot asin ikadua, na tunay mananggad kita matatapos sa kinaba na ini. Asin, iyan ang satuyang kinakatakutan. Pag-abot kan sa tong katapusan. Hulita, sabi ka ni, di ko man ginagabos. Sabihon taman dakol, kung bako gabos, dakol sa satuya, takot, hulit na kita handa. Diba? Dahil pa kita handa na mawara sa kinaba na ini. Dahil pa kita handa na atubangon ang satuyang katapusan. Alagad, digdi sinasabi sa satuya, may mga paagi, tangani na ang takot niya tong ini, ma-overcome. O madaog niya to ang satong takot, mas kinangani sa atubangan kan kagadanan, kita maging maisog. Enot sa satuyang binasa, inot na binasa sa libro ni Propeta Malakias, nire-remind kita na tunay mananggad ang mga taong masumbikal, sabi nga ni Ikayan, may kalalagyan. Igwanin aabuton. Igwanin, sabi ka ni, kamumugtakan. Kaya ano ang pangapudan sa satuya, tangani na kita dai matakot. Gibuhon ta ang satuyang pagkabuhay na susog sa kabutan kan kagurangnan. Kung may kasalan, magsulsul. Kung nabubuhay kita na sa tahaw kan mga tentasyones, sabi kayan, makanood kitang maglikay. Dahil ta pagparahanapon so bawal. Ta sabi kaya kan iba kayan, kasi Father, masarap ang bawal. Kaya pigpaparahanap so bawal. So, to the point na takot lugod magraan ta, di handa. Bakong handa spiritually. Kaya sa satuyang pagkabuhay, maski man bagay ta makasabi, kung malinig ang satong konsensya, kung tama ang satong ginigibo, mayo kitang kakatakutan. Aram ta na mayo kita ning, sabi ka ni, mayong guilt feeling sabihon taman, o mayo kitang pinagsusulsulan. Handa kita na mag-atubang sa kung anuman ang mangyayari sa sato. So, iwasan ang mga bagay na makakadara sa satuya na kita magkasala. Pangadua na pinapasabot sa satuya, mantang kita naglilikay sa mga bagay na ini, isabuhay niya to ang satuyang pagtubod. Sa ikaduwang binasa, sabi kayan, magtrabaho kita.
Ta itong dai nagtatrabaho, sabi digdi, nadangog ko, mga tamad, mga hugakon, yan. Dai nagtatrabaho, but sabihon dai naglalapigot na magsabuhay kan pagtubod, ano sa indang ginigibo? Ginigibo ninda, inaatuman ninda ang buhay kan iba. Sabi ko na target maray sumarites. Sorry sa Indo. Sorry sa mga tinamaan. Nire-remind lang kita. Baga, kung magparapakialam ka sa buhay kan iba, marites yan sigurado. Kaya, tangani na maiwasan mo iyan, sabi ka ni, magtrabaho ka. Isabuhay mo ang sa imong pagtubod, sa isip, sa tataramon, asin sa gibo. So, masakit ini kung sa masakit. Alaga, daibot sabihon da inyato kaya. Sa satuyang ebanghelyo na dangog nyato, anoan nasa huring parte kan mga tataramo na ini sa ebanghelyo. Sabi digdi, kung makatagal kamo, makakamtanindo ang buhay. So kung dahil nyato kaya, alangan man na magsabi si Kristo kung makatagal, o kaya sabi ka ni, kung talagang mayo kitang kakayahan na madaog ang tentasyon, alangan man na magsabi siya pa kung makatagal. So aram niya, asin kaya niya to sa tabang niya na madaog ang mga tentasyon na ini. Kaipuhan ta sana na magsakripisyo, kaipuhan ta sana na manindugan sa katotohan hastang sa katapusan. Kaya na nga ni, kung makatagal kita, makakamtan niya to ang buhay. Kaya mga tugang, ano ang punto digdi? Hingawahon po niya to, anuman ang mangyari sa satuyang buhay, ta-approve ta na ini, imaginon ta na lang ining pandemic, na hanggang ngunyan maepekto pa hanggang sa tuya. Ang pandemic baga, huli sa katakutan. Ako makaka-conclude na siguro kako huli sa katakutan niya to, huli sa luyakan pagtubod, paglaom, takuton kitang magadan, taday kita handa, nagkakagaradan lugod kita. Diba? Si iba, di man nagagadan sa helang, sa sipon o kaya sa lagnat, nagadan sa katakutan, atake sa puso. Diba? Ang kinagadan, takuton maray. Nawara so fighting spirit, so kusog niyang maglaban, dawa ano ang mangyari sa iya. Kaya inaratake na sa puso. So, yan ang tandaan niya to. Ano man ang mangyari sa satuya, basta tama ang satuyang ginigibo, dahil kita matakot. Maglaban kita. Tangani na madaog niya to. Sabi tabaga, mayo man permanente sa kinaban kundi pagbabago, di ba? So, ano man na problema ang maabtan niya to sa kinaban, di man yan forever. Sabihon ta, sabi ko nga ni Permi, baka ngunyan mamundoon ka, baka sa aga maugma ka. So, dahil ka mag-isip na puro na sa namundoan buhay mo, ma-stress ka talaga, di ba? Kaya makanood kitang mag-atubang sa mga manlain-lain na pangyayari sa satuyang buhay, nin may pusog na pagtubod, asin paglaom sa mahal na Diyos na kita tatabangan niya. Maski pa sabihon niya itong dain niya to kaya, kung igwa kita ning sinasandigan, igwa kitang pinapangaptan, dahil kita masuko, dahil kita mawawaranin pag-asa, so dain niya to kayang gibuhon, bahala naman kan ang mahal na Diyos. Sabi nga ni kan iba kayan, tauwi man ning trabaho ang Espiritu Santo, basta ginibo mo na sa imong parte, sa imong kakayahan, so tama ang ginibo mo, ay bahala naman kayo ang mahal na Diyos, ipagpasa Diyos mo na. Diyan baga minalaw itong sinasabi niya itong ipagpasa Diyos na niya to, tadain niya to kaya. Yan, bahala naman kayo ang mahal na Diyos. Pero pag pigparaisip mo na kaya mo ang gabos, pag inabdan ka nin problemang medyo magabat na dahil mo kaya, mawawara ka talaga. Diba? Madadaog ka. Ang isip mo, kaya mo ang gabos, sa kataday mo kaya. O, di madadaog ka. Kaya, digdi sa satuya, tandaan niya to, dahil niya to kaya ang gabos. Alagad, kaya niya to ining malampasan sa tabang kan mahal na Diyos. Kaya ano ang dapat niya itong gibuhon? Magkaigwa kita ning, sabi ka ning desire, na sa buhay niya to ang satuyang pagtubod. Tangani na anuman ang mangyari sa satuya, at least malinig ang sa tong konsensya, at least makusugan sa tong buot, nakakasiguro kita
Ang sa tuyong pagkabuhay, susog sa kabutan kan mahal na Dios. Kaya ipambibi niya ito mga tugang na sa tahaw kan mga manlain-lain na nangyayari sa satuyang panahon, dahil kita maparayo sa kabutan kan mahal na Diyos. Tangani na makaya niya ito ining atubangon, asin malampasan, hastang sabi nga ni kay ni makatagal kita, asin maako niya ito ang buhay na daing kasagkoran. Matindog na po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesus Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli ka ni Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako Pinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapakayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mapakumbaba niya tong idulot sa Ama ang gabos niya tong mga pangangaipo, mantang naglalaom kita na magiging andam sa pagsimbag sa iyang pangapudan sa katapusan kan sa tuyang buhay. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa kalimbawa ni Jesus sa paglingkod sa mga naghahagad kan sa indang tabang, asin kusog nin buot. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magdanay na maimbod, sa tataramon kan Diyos, asin masarig, sa satuyang paglaom, para sa langit non na buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing trabaho, asin nagunawawaran nin paglaom, makagamiaw, na daisinda pababayaan kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagadan kanhelang, makamati nin ranga, sa pagkamuot, asin pagsarig kan mga nag-aataman sa sainda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako nin mahihirakon na paghukom, asin magkamit kan katuninungan, kaiba ang kagurangnan sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming magpadagos na maimbod sa imong tataramon, tanganing sa panahon nin kasakitan, kami maging makusog na magdanay sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw tabi.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, warasan na andulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran. Ginibo mo na ang gabos sa sangkap kan kinaaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos ng angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Kagurangnan ikananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manintali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Biyerhe na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo.
Peso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan kami na mapakumbabang nagaarang nakinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imong aki nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa mga donantes ngunya na nakaaging simana para, ay sorry po, tukaw muna po. Sorry, nalingaw ako. Para sa mga pangangaipokan sa tong simbahan, November 7 to 12, 2022. Ikaduhang tawag po para kay Reverendo Jem Norris Samar Penetrante, taga San Francisco Nabua, aki ni Guillermo Penetrante Jr., as si Nancy Samar Penetrante. Saro siya sa tulong diakono na oordinahan sa Diocese kan Legazpi sa maabot na December 7, 2022. Kaya kung iguaman po kitang naaaraman na pwedeng kaulangan para sa iya na dai madagos sa ordinasyon, of course, buot niya itong madagos. Alagad, kung may kaulangan, dai niya ito pagtugutan na madagos siya na may kaulangan. Ano po? So, kasali kita kayan sa, sabi kayan, kasaalan. Ano? Kaya, digdi, pangaduwang tawag po ini, sarong tawag na lang, ipo-forward man ini duman sa Legazpi, asin sa December 7, siya maako kan, sakramento kan, banal na orden. Kaya, salamat man sa kagurangnan, ulita saro na naman sa satuyang mga taga-digdi, taga-nabwa, maako kan banal na orden sa nin pagpadi sa December 7, 2022. Salamat po. Matindog po kita. Salamat po sa mga ministries ni Yaong Digdi, lay ministers, lectors, commentator, sa tuyang collectors, sa tuyang aserets, mga altar boys, etc. Sa Indo po gabos ni Yaong Digdi, sa tuyang choir, palakpakan tapuan sa itong sadiri. Thank you very much. As in, Diyos ang magbalo sa Indo gabos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo, asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan ka mo nin Diyos na makakamhan sa iyang pagkaherak, asin danay nindong mamidbidan ang sa iyang nakakaligtas na kadunungan. Amen. Pakusugon niya ang sa indong pagtubod sa mga patutuo kan sa iyang pagkamuot, tanganing magdanay kamo sa mga marahay na gibo. Amen. Antabayan niya kamo pasiring sa iya, asin tabangan kamong magdanay sa pagkamuot asin katuninungan. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos pa rin na aga po sa Indo Gabos. Thank you.